Pepa. Ovo je moj mlađi brat George. Ovo je mama. A ovo je tata. Pepa. Nove cipele. Pepa i George se zajedno igraju u vrtu. Pepa, gdje su ti cipele? O, izgubila sam ih. O, pa vjerujem da ćemo ih pronaći. Možda trebamo pogledati u vrt. Da. Svi su zajedno tražili Pepine cipele. Mama je tražila kraj cvijeća, ali Pepine cipele nisu bile tamo. O, Tata je tražio pokraj tački, ali Pepine cipele nisu bile ni tamo. Oh, Pepa i George su tražili u teglicama za cvijeće. Pepine cipele nisu bile tamo. O, pa tražili smo posvuda, ali nigdje ne možemo naći Pepine cipele. Pepine cipele su izgubljene. i sad nemam ni jedne cipele koje mogu obuti. o jadna Pepa. Tvoje cipele su i onako bile prilično stare. Kupit ćemo ti novi par. Možemo li kupiti crvene cipele, mama? Ma naravno da možemo. George, ja ću dobiti nove crvene cipele. Mama i Pepa su u dućanu sa cipelama. Dobar dan, gospođo. Zdravo i vama. Željeli bismo kupiti nove cipele za Pepu. Crvene cipele. Sigurna sam da ćemo naći krasne cipele za tebe, Pepa. Ali crvene, molim. Naravno, crvene. Wow! Nove crvene cipele! George i tata su se igrali u sobi. O, jako dobro, George. Tata! Pogledaj moje nove cipele, crvene su! Pa stvarno, zbilja su crvene. Mama, jesu li i tebi lijepe moje nove cipele? Da, Pepa, u njima izgledaš jako, jako lijepo. George, sviđaju li se tebi moje cipele? Svima se sviđaju Pepine nove cipele. Jako mi se sviđaju moje nove cipele i ne želim ih više nikada skinuti. Vrijeme je za kupanje. Pepa ne želi skinuti nove cipele, čak ni za kupanje. Pepa je u pidžami i još uvijek ima svoje nove cipele na sebi. Pepa čak ni u krevetu ne želi izuti nove cipele. Pepa, stvarno ne želiš izuti cipele prije spavanja? Ne želim nikad više skinuti nove cipele, mama. Onda dobro. Laku noć, Pepa i George. Laku noć, mama. Laku noć, tata. Laku noć i vama, moji mališani. Cijelu noć je padala kiša i sada je vrt jako mokar. Mama je obula svoje čizme. Tata je obuo svoje čizme. George je obuo svoje čizme. Pepa još uvijek ima na sebi svoje nove crvene cipele. George se pošao igrati na mokroj travi. Ajoj, Pepa se voli igrati na mokroj travi, ali ne želi namočiti svoje nove crvene cipele. George, ja se ne mogu igrati na mokroj travi. George obožava skakati po blatnim lokvicama. Pepa isto obožava skakati po blatnim lokvicama, ali ne želi zaprljati svoje nove cipele. Mama i tata isto vole skakati po blatnim lokvama. Svi oni vole skakati po blatnim lokvicama. Kuda je Pepa otišla? Pepa je obula svoje čizmice. Ako želiš skakati po blatnim lokvicama, moraš obuti čizme.
moj mlađi brat George. Ovo je mama. A ovo je tata. Pepa. Školska proslava. Danas je u školi proslava. Pepa voli ići na proslave. Došli su svi Pepini prijatelji. Mačka Mimi, ovca Suzi, pas Deni, zečica Tea i poni Doni. Zdravo svima! Zdravo, Pepa! Ja volim školske proslave. Ja isto. A što ti najviše voliš? Oslikavanje lica. Ja volim balone. Ja najviše volim elastični dvorac. A ja volim sve to. Oho, jako dobar izbor, Pepa. Vidimo se kasnije, Pepa. Da, vidimo se. George, a što ti najviše voliš? Dinosaur. Oj, tu na proslavi nema nijednog dinosaura, George. Možda možemo naći balon u obliku dinosaura. Jesi li siguran da možemo naći balon u obliku dinosaura? Naravno da jesam. Možemo li George i ja najprije oslikati lice? Svakako. Teina mama je oslikala Pepine prijatelje kao tigrove. Eto tako, Suzi. Sad izgledaš kao pravi tigar. Hvala, gospođo. Wow, sviđa mi se tvoja slika, Suzi. Je li to mačkica? Ne, ja sam tigar. Pepa, želiš da i tebi oslikam lice? Da, molim vas. Mogu li ja biti slon? Pa, ja ne znam naslikat slona. Mogu ti naslikat tigra? Dobro, može onda tigar. Eto ga, Pepa. Ti si sad tigar. Ja sam tigar. George, što bi ti želio da ti naslikam? Dinosaur. Dinosaura. Može li možda tigar? Jako dobro znam naslikat tigra. Ja sam tigar. I ja isto. Tigrovi ne govore vau vau, A kako ti to znaš? zato jer su tigrovi velike mačke. A ja sam mačka. Mimi, možeš li nas naučiti kako da budemo tigrovi? Ok. Tigrovi se šuljaju jako, jako polako. I onda skoče. Tigrovi se vole lizati da bi bili čisti. Ali najbolje od svega je kad su tigrovi sretni, onda predu. Zdravo, djeco. Bože dragi, pa vi ste svi tigrovi. A ja ih učim kako da budu pravi tigrovi. A što vi mali tigrovi sada želite raditi? Dinosaur. To je super. Sada ćemo Georgeu potražiti balon sa dinosaurom. Možemo svima dati balone. Zdravo, gospođo. Molim vas nekoliko balona. Svakako, imam svakakve balone. Mogu li ja dobiti balon sa slonom, molim? A, izvoli, Pepa. Mogu li ja dobiti klokana? Ja želim lava. A ja bi majmuna. A ja papigu. O, naravno imam sve te balone. A najvažnije od svega je da George dobije balon sa dinosaurom. O, nažalost, čini mi se da nemam nijedan balon s dinosaurom. O... Ne brini, George. Imam ideju. Možemo li dobiti 2 dugačka balona? Gledajte sad svi. Što li to tata radi s tim balonima? Tako. Zna li netko što je to? Je li to klokan? Ne. To je... Dinosaur. Da, tako je. Dinosaur. Tata je napravio dinosaura od balona. Dinosaur. A sad elastični dvorac. Pepa voli skakati po elastičnom dvorcu. Svi vole skakati po elastičnom dvorcu. Want to play?
moj mlađi brat George. Ovo je mama. A ovo je tata. Pepa. Mamin rođendan. Danas je mamin rođendan. Tata je donio mami doručak u krevet. Sretan rođendan, mama! Pepa i George su mami napravili rođendansku čestitku. Sretan ti rođendan, mama. O, pa to je prekrasno iznenađenje. A evo još jednog iznenađenja. Uživaj u rođendanskom doručku i ne žuri. Njami. Brzo, još moramo i sve ostalo pripremiti. Tata je napravio rođendansku tortu. Još samo rođendanske svječice. 1, 2... Evo dolazim. Mama je upravo dovršila rođendanski doručak. Mama dolazi. O ne, još nismo spremni. Ko je sad to? Mama, mogu li sada ući? Ne. Događa li se tu nešto tajanstveno? Ne, uopće se ništa ne događa. Ali još uvijek ne možeš ući. A, tako dakle. Zašto se ne odeš malo pustiti u dnevnu sobu? To je odlična ideja. Pa da, ipak je tvoj rođendan danas. Ok, Pepa, znam i sama gdje je dnevna soba. Evo ti super časopis. Hvala ti, Pepa. A evo ti i malo ugodne glazbe. Hvala ti, Pepa. Treba nam isti broj svječica koliko mama ima godina. 1, 2, 3... Ojoj meni, pa mi nemamo ni približno svječica koliko nam treba. Tata, koliko mama ima godina? Šapnut ću ti na uho. Wow, zbilja puno. Znate što, ja mislim da će 3 svječice biti sasvim dovoljne. Mamina rođendanska torta je spremna. Hurra! Sada još samo trebamo staviti ukrase u dnevnu sobu. Zdravo, mama. A tu ste vas troje. Već sam se počela dosađivati. Mama, bili se htjela prošetati po dvorištu? Pa imam li uopće izbora? Ne. Bok, mama. Želim ti ugodnu šetnju. Pozvat ćemo te kad će biti sigurno da se vratiš. Već sam zaboravila kako je rođendan kompliciran. Tata, Pepa i George ukrašavaju dnevnu sobu. Baš je zabavno. I baka i djed su stigli na mamin rođendan. Sretan rođendan, mama. Zar nećeš ući unutra? Ne mogu još ući unutra. Tata, Pepa i George pripremaju iznenađenje za moj rođendan. Kako slatko. Vidimo se kasnije. Bok! Mama, možeš li sad ući unutra? Vrlo rado. Zatvori oči. Mama, drži oči čvrsto zatvorene. 1, 2, 3, otvori sad oči! Sretni rođendan, mama! Kako divno iznenađenje. Puhni u svijeće i zaželi želju. Mama, otvori svoj poklon. Možeš li pogoditi što je unutra? Nemam pojma. Onda otvori i pogledaj. To je prekrasna haljina. Prekrasna si, mama. Sad trebamo lijepo mjesto gdje ćeš je moći obući. Što je to? 2 karte za kazalište, za večeras. Hvala ti. Mama jako voli ići u kazalište. A baka i ja ćemo večeras čuvati Pepu i Đorđa. Hurra! Kakav divan rođendan. Ja sam najsretnija mama na cijelom svijetu. A i najljepša također.
Ja sam Pepa. Ovo je moj mlađi brat George. Ovo je mama. A ovo je tata. Pepa. Zubić vila. Pepa i George jedu njihovu najomiljeniju hranu, špagete. Ho, kakva galama! Gotovo! A sad ćemo se malo stišati. Što je to? To je zub! A odakle je to došlo tu? Pepa, možda da se malo pogledaš u ogledalo. To je moj zub. Ispao mi je. Ne brini, Pepa, to je samo mliječni zub i oni svi trebaju otpasti. Mama, hoće li mi narasti novi zub? Naravno da hoće. A i vjerojatno ćete uskoro posjetiti Zubić vila. Zubić vila? Da, Zubić vila. Ako večeras ispod jastuka staviš zubić, Zubić vila će te posjetiti. Zubić vila će uzeti tvoj zubić, a umjesto njega će ostaviti jedan novčić. Ja kad narastem želim biti Zubić vila. A ti, George, što želiš biti kad narasteš? Dinosaur. Dinosaur? Brzo, George, idemo u krevet. Ne želimo propustiti Zubić vilu. Prije odlaska u krevet, Pepa i George peru svoje zubiće. Pepa, što to radiš? Perem zube tako da budu čisti i lijepi kad dođe Zubić vila. Pepa ne može dočekati da ode u krevet. Stavila je otpali zubić ispod jastuka za Zubić vilu. Laku noć, Pepa i George. Laku noć, mama. Laku noć, tata. Laku noć, moj dragi mališani. George, ja ne idem spavati. Hajdemo oboje ostati budni cijelu noć i pričekati da vidimo Zubić vilu. Ta Zubić vila jako kasni. Zubić vila je jako kasnila u posjet Pepi. Pa gdje je ta Zubić vila? Kakva je to buka? Je li to Zubić vila? George, čuješ li ti što? O, George. A joj, tu buku radi George. On je bio jako umoran pa je zaspao. George nije baš dobar u čekanju Zubić vile. Ali ja jesam. I ja ću sigurno ostati budna i vidjet ću Zubić vilu. Ja sigurno neću sad zaspati. Zubić vila je stigla. Pepa je zaspala. Zdravo, Pepa! Želiš li ovaj novčić uzamjenu za svoj zubić? Kakav krasan i čist zubić! Hvala ti, Pepa! Laku noć! Pepa, George, probudite se. Jutro je... Što? Ja nisam zaspala. Je li došla Zubić vila? Ne. Idemo pogledati ispod tvog jastuka. O, gledaj, Pepa, Zubić vila te posjetila i ostavila ti je novčić. Hura! Ipak si zaspala, zar ne? Pa možda sam zaspala samo na trenutak. Idući ću put sigurno ostati budna i vidjet ću tu Zubić vilu.
Ovo je moj mlađi brat Đorđe. Ovo je mama. A ovo je tata. Pepa. Novi auto. Danas Pepa i cijela obitelj idu na vožnju u njihovom crvenom autu. Hoćemo li spustiti krov? Da, može. Pepa i George obožavaju taj auto. Jesmo li svi spremni? Spremni! Onda krećemo. Ja obožavam naš auto. Haha, i naš auto voli nas također, zar ne? Ajoj, auto ne zvuči baš dobro. Tata, što nije u redu? Ne znam, Možemo ga odvesti do garaže Denijevog djeda, pa će ga on popraviti. to je odlična ideja, mama. Denijev djed ima svoju radionu. Jako je dobar u popravljanju automobila. O, tata, taj auto baš ne zvuči jako dobro. Možete li to popraviti, djede? Da, ali će potrajati cijeli dan. Ali mi smo krenuli u vožnju našim autom. Ne brinite, možete posuditi ovaj novi auto dok ne popravim vaš. Hvala puno, djede. Želite li da spustimo krov? Da, može. Treba samo pritisnuti ovaj crveni gumb. Kakav pametan auto. Dok se vi vratite, ja ću popraviti vaš auto. Hvala, djede. Doviđenja. Doviđenja! Bok, bok. Doviđenja! Pepi i njezinoj obitelji se sviđa novi plavi auto. U ovom autu je sve puno gumbića. Tata, čemu služi ovaj zeleni gumb? Da vidimo. Čarobni prozori! Tata, napravi da se čarobni prozor spusti. A zašto je ovaj plavi gumb? Ne znam još. Da vidimo. Sviđa mi se taj novi auto. Možemo li ga zadržati? Ne, ne možemo ga zadržati, Pepa. Samo smo ga posudili za danas. O ne, mislim da počinje kiša. Da, ja ću dignuti krov. Sad, koji ono gumb podiže krov? Ups, baš sam šašav. Aha, to je sigurno taj gumb. A, Novi auto je poštrcao tatu vodom. Šašavi tatica, to nije za krov. taj gumb. Ne, nije ni taj. Ovaj tu. A, u pomoć! Tata je zaboravio koji gumb zatvara krov. Izgleda da me ovaj auto ne voli. Možemo probati crveni gumb. Ali sad je prestala kiša. Možemo li opet spustiti krov? Da. Koji je ono bio gumb? Crveni! Hurra! Denijev djed je popravio auto. Vaš auto je gotov. Hurra! Hvala vam puno, djede. I zadržite ostatak. Hvala vama, tata. Doviđenja. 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 Bok, bok. A, baš je dobro vratiti se u naš dobri stari auto. Meni se sviđa novi auto, ali više volim naš stari. A ja mislim da i naš stari auto voli nas također, zar ne?
Aj! Ja sam Pepa. Ovo je moj mlađi brat George. Ovo je mama. A ovo je tata. Pepa. Lov na blago. Djed i baka su organizirali lov na blago za Pepu i Georgea. Baka je nacrtala mapu s blagom. Djed je zakopao blago na tajnom mjestu u vrtu. Djede, jesi li završio? Pepa i George će uskoro stići. Nemoj paničariti, bako. Pepa i obitelj su stigli. Brzo, djede. Evo ih. Skoro sam gotov. Djed je završio baš na vrijeme. Bakice, stigli smo. Zdravo, mališani moji. Djedice. Djedice. Zdravo, sunašca moja. Pepa, George, mi smo napravili lov na blago. Negdje u vrtu je zakopano blago. Wow, blago. A gdje je? Trebate ga naći sami. Evo, ovo je mapa s blagom. A George može staviti moj gusarski šešir. A zdravo, kapetane George. Mapa izgleda komplicirano. Tata, možeš li mi pomoći? Naravno, Pepa. Ja sam jako dobar u čitanju mapa. Stvarno je komplicirana. Ali tata, pa ti držiš mapu okrenutu naopako. Da, shvatio sam. Nije teško. Crveni X označava gdje je blago zakopano. Ali gdje su u vrtu ta dva stabla jabuke? Ne znam. Želiš li malu pomoć? Da, molim. Prvi trag je u boci. Ali gdje je boca? Vidim je! Pepa je našla prvi trag. Poruku u boci. Pogledajte! Evo boce! Bravo, Pepa. Hajdemo pročitati što piše u poruci. To je poruka od gusara. Mama, možeš li pročitati što piše? Taj gusar ima baš ružan rukopis. Njegov rukopis je odličan. Ne mogu uopće pročitati. Gusar je napisao slijedi strelice. Slijedi strelice? George je pronašao drugi trag. Štapove u obliku strelice. Vidi, pokazuju u ovom smjeru. Pepa i George slijede strelice. Vidi, George, ključ! Pepa je našla novi trag. Ključ. Odlično, Pepa. Sada još samo moraš pronaći škrinju s blagom i otključati je. Ali sad više nema nikakvih tragova. Možda trebaš malo bolje pogledati kartu. Vidi, Pepa, na karti su nacrtana dva stabla jabuke. Tu je stablo jabuke. I ovdje je stablo jabuke. Onda blago mora biti tu. Idemo pogledati. Izgleda da ovdje nema ničega. Čekaj malo, tu ipak ima nešto zakopano. Wow, blago! Hurra! Bravo, djeco. Imam ključ koji otvara škrinju. Wow, ne mogu vjerovati, zlatni novčići. To sigurno vrijedi pravo bogatstvo. Još bolje od toga. To nisu zlatni novčići. To su čokoladni novčići. A tu ima čokoladnih novčića za svakoga. Hurra! Pepa i George vole čokoladne novčiće. Svi vole čokoladne novčiće. Bakice, djedice, to je bio najbolji lov na blago ikad.